Assalamualaikum. Kami dari kelompok 1 akan menceritakan hikayat tentang pengembara yang lapar. Alkisah, 3 orang sahabat yaitu Kendi, Buyung, dan Awang yang sedang mengembara. Mereka membawa bekalan makanan seperti beras, daging, susu, dan buah-buahan. Apabila penat berjalan, mereka berhenti dan memasak makanan. Jika bertemu kampung, mereka akan singgah membeli makanan untuk dibuat bekal dalam perjalanan. Pada suatu hari, mereka tiba di kawasan hutan belantara. Di kawasan tersebut, mereka tidak menemukan desa atau kampung dalam perjalanan. Mereka berhenti di bawah sebatang pokok ara yang rindang. Perbekalan makanan pula telah habis, dan ketiga sahabat itu mulai kelaparan. "Hai, kalau ada nasi sekawa aku akan habiskan seorang." Tiba-tiba Kendi mengeluh. Dia menggerut-gerut perutnya yang lapar. Badannya disandarkan ke pardu pokok ara. "Jika aku kelaparan seperti ini, ayam panggang 10 ekor pun aku habiskan," kata Buyung pula. "Kalian tidak boleh berlaku tamak dan membual. Aku pun juga kelaparan. Bagiku nasi sepingan juga sudah cukup," kata Awang. Buyung dan Kendi tertawa mendengar kata-kata Awang. Pokok ara mendengar pembicaraan mereka dan menggugurkan daun. Ternyata itu nasi sekawa dan ayam. Mereka pun memakannya. Setelah makan, Awang melihat kedua temannya. Kendi bersendawa. Nasi di dalam periuk masih banyak. Tiba-tiba terdengar suara. "Hai anak muda, mengapa kamu tidak menghabiskan kami?" kata nasi. "Aku sudah kenyang," Kendi pun menjawabnya. "Bukankah kamu telah berjanji akan menghabiskan kami?" tanya nasi. "Tapi aku sudah benar-benar kenyang. Tak ada lagi tempat untuk kalian di dalam perutku ini," Kendi menjawab sambil beranjak pergi menjauh. Nasi itu pun berkumpul dan mengejar Kendi. Periuk besar itu menyerkup kepala Kendi dan nasi-nasi itu menggigit tubuh Kendi. Kendi menjerit meminta tolong. Di tempat yang berbeda, nampak Buyung begitu kekenyangan. Dia hanya mampu memakan seekor saja. Tiba-tiba muncul sebanyak ekor ayam jantan dari celah-celah semak di kawasan itu. Dan ayam itu tiba-tiba bertanya, "Kenapa tidak menghabiskanku juga?" "Aku sudah kenyang," kata Buyung. "Makan seekor pun perut aku sudah muak," katanya lagi. Kemudian ayam-ayam itu mematuk tubuh Buyung. Buyung melompat-lompat sambil meminta tolong. Awang bagaikan bermimpi melihat rekan-rekannya. Kendi terpekik dan terlolong. Buyung pula melompat-lompat dan berguling-guling di atas tanah. Awang tidak dapat berbuat apa-apa. Dia seperti terpukau melihat kejadian itu. Akhirnya Kendi dan Buyung mati, tinggallah Awang seorang diri. Dia meneruskan semula perjalanannya. "Ini akan mengingatkan aku supaya jangan sombong dan tamak. Makan biarlah berpada-pada dan tidak membazir," kata Awang lalu beredar meninggalkan tempat itu.